Патшалӑх органӗсенче усӑ куракан информаци тытӑмне хӳтӗлесси еплерех пырать? Кун пирки Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ ҫумӗнчи координаци канашӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Вӑл Шупашкарта иртрӗ. Ларӑва Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн пулӑшуҫи Александр Давыдов ертсе пычӗ. Вӑл ларӑва ахальтен Чӑваш Енре ирттерменнине палӑртрӗ. Пирӗн регионта информаципе ылмашӑнса ӗҫлес тата информацие хӳтӗлесси ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланнине пӗлтерчӗ. Михаил Игнатьев хӑй сӑмахӗнче информаци тытӑмне ҫӗнетес енӗпе патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем пӗрмай ӗҫленине ҫирӗплетрӗ. Информацие хӳтӗлемелли майсене алла илеҫҫӗ. Координаци канашне пухӑннисем регионсен опытне тишкернӗ май сӗнӳсем пачӗҫ. Патшалӑх тата муниципалитет органӗсенче информаци тытӑмне сыхлас енӗпе квалификациллӗ специалистсем хатӗрлемеллине палӑртрӗҫ.